Vola na Same wase 56. Vua na domo ni sere ena Jonace, Elimi, Reokimi. A Same i Tevita, ni sa tauri koya na kai Filisitia mai Kaca. Mo ni lomani au mai, na Kalou, ni ra sa sagai au vakaca na tamata. O koya sa ivalu mai vei au, sa vakararawataki au ena veisiga. Era sa via tilomi au ena veisiga na noqu meca. Ni ra sa lewe vuqa era via vala kei au, oi kemuni sa cecere. A siga ka'u sa rere kina, ka'u na vakararavi kina vei kemuni, ena vuku ni Kalou ka'u na reki ena nona vosa. Au sa vakararavi tiko vua na Kalou, ka'u na sega ni rerevaka na ka era cakava rawa vei au na tamata. Ena veisiga kece ga era kauta vakatani na noqu vosa. A ka kece ga era sa nanuma sa ka ga me'u ca kina. Era sa soqoni vata, era vunitaki ira, era vakaraica na noqu ilakolako. Ni ra lawakitaka tiko na yaloqu. Era dro bula li ena vuku ni nodra caka cala. Ena nomuni cudru, na Kalou, mo ni biuti ira sobu na tamata. O ni sa wilika na noqu veiseyaki, mo ni vakataloca na wai ni mataqu ki na nomuni tavaya. Sa sega beka ni volai oti ena nomuni vola, ni'u sa tagi vei kemuni, era na qai dro tani na noqu meca. Ka'u sa kila oqo, ni sa totaki au na Kalou. Ena vuku ni Kalou ka'u na reki ena nona vosa. Ena vuku i Jiova ka'u na reki ena nona vosa. Au sa vakararavi vua na Kalou, au na sega ni rerevaka na ka era cakava rawa vei au na tamata. Sa vauci au na noqu bubului vei kemuni na noqu Kalou. Me'u vakavinavinaka vei kemuni, ko ni sa vakabula oti na yaloqu mai na mate, kei na yavaqu tale ga me kakua ni tarabe. Me'u lako voli kina ena mata ni Kalou ena rarama ni bula. Wase 57. Vua na domo ni sere, Ali Tasikici, a Same i Tevita, ni sa drotaki Saula mai na qaravatu. Mo ni yalololoma mai vei au, na Kalou, mo ni yalololoma vei au. Ni sa vakararavi vei kemuni na yaloqu, io, e ruku ni tabamuni ka'u na vakarurugi au kina. Ka me oti mada na ka e veivakararawataki oqo, au na tagi vei koya na Kalou cecere sara, vei koya na Kalou sa cakacaka tiko ena vukuqu. Ena talaki mai lomalagi ko koya ka vakabulai au mai na nona vosa vakacaca ko koya sa via tilomi au. Sela. Ena tala na nona loloma kei na nona dina na Kalou. Sa tiko na yaloqu ena kedra maliwa na laioni. Au sa koto vata kei ira sa waqa tu na lomadra, io, kei ira na tamata sa moto ga ka gasau ga na batidra, ka sa iseleiwau gata na yamedra. Mo ni cecere na Kalou, ka me lolovira ko lomalagi. Me cecere cake na nomuni ukuuku ki vuravura taucoko. Era sa birika na lawa me tao kina na yavaqu. Sa roko lako na yaloqu. Era sa kelia na ikeli e mataqu, ka ra sa lutu kina ko ira. Sela. Sa dei na yaloqu, na Kalou, sa dei na yaloqu. Au na sere ka vakavinavinaka. Mo yadra mai na noqu iukuuku, drau yadra mai na soliteri kei na api. Au na yadra mai ni sa mataka caca tu. Au na vakavinavinaka vei kemuni na Turaga ena veimataqali. Au na sere vei kemuni ena kedra maliwa na veimatanitu. Ni sa yacova na lomalagi na kena levu ni nomuni loloma, ka sa yacova na o na nomuni dina. Mo ni cecere na Kalou, ka me lolovira ko lomalagi. Me cecere cake na nomuni ukuuku ki vuravura taucoko. Wase 58. Vua na domo ni sere, Ali Tasikici, a Same i Tevita. Dou sa vosa dodonu vakaidina li, oi kemudou na isoqosoqo? Dou sa lewa vakadodonu li, oi kemudou na luve ni tamata? E sega, ena lomamudou dou sa caka cala tiko. E ligamudou sa vakarautaka na ka sa sega ni dodonu ena vanua oqo. O ira na ivalavala ca era sa lako cala voli mai na kete i tinadra. Era sa lako sese ka vosa lasu tiko mai na siga era sucu kina. A nodra weli gaga sa vaka na weli gaga ni gata. Era vaka na gata didivara, sa vakadidivarataka na daligana, ka sa bese ni vakarorogo ki na domodra era dau uvubitu. Ia kevaka sa uvuca vakavuku sara kemuni na Kalou, mo ni doloka na batidra e gusudra. I Jiova, mo ni doloka sara na batidra lelevu, na laioni kaukauwa, me ra waicala yani me vaka na wai sa dave tiko. Ni ra sa navuca na nodra dakai me vanataka na gasau, me sa tamusumusuki ga, me ra waicalaka oti yani me vaka na la dregadregata, me ra vaka na lutu dole ni yalewa sa sega ni kunea na matanisiga. Ni sa bera ni kila na buka kau vakavotona na nomudou kuro, ena kauti ira tani ko koya me vaka ena covulaca ni ra sa bula tiko, ka ni sa cudru ko koya. Era na reki na yalododonu ni ra kunea na veisausaumi. Ena lomaca na yavana ena kedra dra na ivalavala ca. Era na qai kaya kina na tamata, e dina era sa saumi ko ira na yalododonu, e dina ni sa Kalou ko koya ka sa lewa e vuravura. Wase 59. Vua na domo ni sere, Alitasikici, na Same i Tevita, ni sa takali ko Saula, a ra sa vakatawa na vale me ra vakamatei koya. Mo ni vakabulai au na noqu Kalou, mai vei ira na noqu meca. Mo ni vakarurugi au mai vei ira era sa tu cake ki vei au. Vakabulai au mai vei ira na daucaka cala. Ka vakabulai au mai na tamata dauveivakamatei. Ni ra sa lavavaka na yaloqu, era sa soqoni vata na qaqa me veivala kei au. Ka segai, Jiova, ena vuku ni noqu talaidredre se na noqu ivalavala ca. Era sa cici ka vakarautaki ira, ka segai ena vuku ni noqu caka cala. Mo ni yadra, mo ni vukei au, ka vakaraica. Ia ko i kemuni, Jiova, na noqu Kalou ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, mo ni yadra me cudruvi ira kece na veimatanitu. Mo ni kakua ni vosoti ira na caka cala. Era sa dau talaidredre. Sela. Era dau lesu mai ki na yakavi, era osooso me vaka na kuli. Ka vakavolivolita na koro, raica, era sa dau vosa ena gusudra. Sa tiko na iseleiwau ena teba ni gusudra, ni ra sa kaya tiko, o cei sa rogoca? Ia ko i kemuni, Jiova, ko ni na dredrevaki ira. Ko ni na vakalialiai ira kece ga na veimatanitu ena vuku ni nomuni kaukauwa, kau na qaravi kemuni kina. Ni sa noqu vale ni valu cecere na Kalou. Ena liutaki au na noqu Kalou dauyalololoma. Ena vakaraitaka vei au na Kalou na ka sa na yacovi ira na noqu meca. Mo ni kakua ni vakamatei ira de ra guilecava ko ira na noqu tamata. Mo ni vakasevi ira ena nomuni kaukauwa, ka vakamalumalumutaki ira sobu. Kemuni na Turaga na neimami sasabai, ena vuku ni ca ni gusudra kei na vosa ni tebe ni gusudra, me ra tauri ga ena nodra viavialevu, ena vuku tale ga ni ruru kei na lasu era vosataka. Mo ni vakarusai ira ena nomuni cudru, ni vakarusai ira me ra yali sara. Ka me ra kila ni sa lewa na Kalou vei ira na Jekope, ka yacova na iyalayala kei vuravura. Sela. Me ra qai lesu mai kei na yakavi, ka osooso me vaka na kuli, ka vakavolivolita na koro, me ra qara voli na kedra. Ia kevaka era sega ni mamau, me ra ia tiko kei na bogi. Ia ko i au, kau na seretaka na nomuni kaukauwa, io, kau na seretaka vakadomoilevu na nomuni loloma kei na mataka. Ni kemuni sa noqu vale ni valu cecere, kei na noqu idrodro ena siga kau sa rarawa kina. Au na sere vei kemuni na noqu kaukauwa, ni sa noqu vale ni valu cecere na Kalou, na noqu Kalou dauyalololoma. Wase 60. Vua na domo ni sere ena Susani i Tuca, na Same i Tevita, mai vakavuvuli, ni sa kabai ko Mesopotemia kei Siriopa. Ni sa lesu mai ko Joapi ka vakamatei ira na kai Itomi le 12,000 ena buca ni masima. Oi kemuni na Kalou, ko ni sa biuti keimami, o ni sa dui vakasevi keimami. Ko ni a cudru, o ni lesu tale mai vei keimami. O ni sa cakava me sautaninini na vuravura, o ni sa basuka. Mo ni vakavinavinakataka na veitikina sa ca, ni sa veitosoyaki. O ni sa vakayacora na ka rarawa vei ira na nomuni tamata. O ni sa vagunuvi keimami ena waini, keimami yatayata kina. O ni sa solia na kuila vei ira era sa rerevaki kemuni. Me cecebuya ena vuku ni nomuni yalodina, Sela. Me vakabulai kina ko koya ko ni sa lomana, mo ni vakabulai au ena ligamuni imatau, ka rogoci au. Sa vosa oti na Kalou e nona yalo savasava, au na rekitaka. Au na votai Sikemi, ka vakarauta na buca mai Sikoca. Sa noqu ko Kiliati, ka sa noqu ko Manasa, a ivakaruru ni uluqu ko Efereimi, a noqu tamata daulewa ko Juta, a noqu ivuivui ko Moapi. Ko Itomi, kau na viritaka vua na noqu ivava, o Filisitia, ka'u na kailataka? O cei ena kauti au ki na koro kaukauwa? O cei ena tuberi au cake ki Itomi? O i kemuni na Kalou, se segai, o i kemuni ka sa biuti keimami? Ia kemuni na Kalou, ko ni sa sega ni lako vata kei ira na neimami valu? Mo ni vukei keimami mai me oti na ka rarawa. Ni sa ka wale ga na nodra veivuke na tamata. Ena vuku ni Kalou eda na gugumatua, ni sa i koya ga ena buturaka sobu na noda meca. Wase 61. Vua na domo ni sere, ena nikina, a Same i Tevita. Mo ni rogoca na Kalou na noqu tagi. Vakarorogo ki na noqu masu, ni sa luvuci na lomaqu, ka'u na tagi vei kemuni mai na iyalayala kei vuravura. Mo ni tuberi au ki na uluvatu sa cecere vei au. Ni kemuni sa noqu ivakaruru e liu, na noqu ikoro kaukauwa mai vua na meca. Au na tiko ga ena nomuni vale ka sega ni mudu. Au na vakararavi ena ruku ni tabamuni. Sela. Ni kemuni sa rogoca oti na Kalou na noqu bubului. Ko ni sa solia vei au na nodra ivotavota era rerevaki kemuni. O ni na vakabalavutaka na nona bula na tui, kei na nona yabaki ena vaka na itabatamata e vuqa. Ena tiko ga ena mata ni Kalou ka sega ni mudu. Mo ni vakayacora na lomana kei na dina me rau vakabulai koya tiko. Meu vakacaucautaka kina na yacamuni ka sega ni mudu. Meu vakayacora kina ena veisiga na ka ka'u sa bubului kina. Wase 62. Vua na domo ni sere vei ira na Jitucuni, na Same i Tevita. Sa wawa tiko ga na yaloqu vua na Kalou, vei koya ga ka'u na vakabulai kina. O koya ga na noqu uluvatu kei na noqu ivakabula. Na noqu vale cecere ko koya, ka'u na sega ni yavalati vakalevu. A cava na kena dede dou nanuma kina na ka ca mo dou vakayacora vua na tamata? Dou na moku ko i kemudou kece ga. Dou na vaka na bai vatu sa vakakalakala tu, kei na bai kau sa yavala tiko. Era bose ga me ra vakasivoi koya mai na nona ka vakaturaga. Era marautaka na ka lasu. Era vakavinavinaka ena gusudra, ia era sa ruru ga e lomadra. Sela. Na yaloqu, mo wawa tiko ga vua na Kalou, ni sa vu mai vei koya ga na ka ka'u nuitaka tiko. O koya duadua ga na noqu uluvatu kei na noqu ivakabula. Na noqu idrodro cecere ko koya, ka'u na sega ni yavalati. Sa vu mai vua na Kalou na noqu bula kei na noqu vakarokoroko. Na noqu uluvatu kaukauwa kei na noqu idrodro na Kalou. Dou vakararavi vua ena veisiga kece ga, oi kemudou na tamata. Dou sova yani na lomamudou e matana. Sa noda idrodro na Kalou. Sela. E dina era ka wale ga na tamata kaisi, a ra sa lasulasu na tamata turaga. Kevaka era sa vakarautaki, era tautauvata ga, ni ra ka mamada wale sara. Dou kakua ni vakararavi ena ivalavala vakausausa. Kakua ni viavia levu ena daubutako. Kevaka sa levu mai na iyau, dou kakua ni dau nanuma kina. Sa vosa vakadua na Kalou. Io, ka'u sa rogoca vakarua oqo, ni sa nona ga na Kalou na kaukauwa. Ka sa nomuni tale ga na turaga na yalololoma, ni kemuni sa solia vei ira na tamata yadua me vaka na nodra ivalavala. Wase 63. A Same i Tevita, ni sa tiko ena veikau mai Juta. Oi kemuni na Kalou, ko ni sa noqu Kalou. Ka'u na sou me'u qaravi kemuni. Sa via gunu vei kemuni na yaloqu, sa gu ga vei kemuni na lewequ. Ena vanua mamaca ka dau veivakaocataki, sa sega kina na wai. Me'u kunea na nomuni kaukauwa kei na nomuni ukuuku, me vaka ka'u a kunea ena nomuni vale tabu. Ni sa vinaka na nomuni loloma ka ca na bula. Ena vakavinavinaka kina vei kemuni na tebe ni gusuqu. Ka'u na vosa vinakataki kemuni vakaoqo ni'u sa bula tiko. Ka'u na dodoka cake na ligaqu ena yacamuni. Ena maumau na yaloqu me vaka ena uto ni sui kei na uro. Ena vakavinavinaka tale ga na tebe ni gusuqu ni sa reki tiko. Ni'u sa nanumi kemuni ena noqu imocemoce, ka vakanananu vei kemuni ena veitiki ni bogi. Ni kemuni sa dau vukei au, ka'u na rekitaka kina na yaloyalo ni tabamuni. Sa gumatua na yaloqu ni'u muri kemuni. Sa tokoni au na ligamuni matau, ia ko ira era segata na yaloqu me ra vakarusa. Era na lako sobu ki na tikina e ruku i vuravura. Era na bale ena iseleiwau. Era na kedra ivotavota na fokise. Ia na tui ena rekitaka na Kalou, era na marau tiko ko ira yadua sa bubului vua. Ia ena vagagalutaki na gusudra na vosa lasu. Wase 64. Vua na domo ni sere, a Same i Tevita. Mo ni rogoca na domoqu, na Kalou, ena noqu masu. Mo ni maroroya na noqu bula meu kakua ni rerevaka na meca. Vunitaki au mai na nodra vere lo na daucaka ca, kei na nodra ue na daucaka cala. O ira era sa vagatara na yamedra me vaka na iseleiwau. Era sa navuca na nodra dakai me vanataka na nodra gasau na vosa gaga. Me ra vanai koya lo sa sega ni cala, era vavana vakidacala vua, ka ra sega ni rere. Era vaqaqataki ira ena ka ca, era bose me ra biri dai lo. Era sa kaya, o cei ena kunei ira? Era qara na ka ca, era gumatua ni vakasaqaqara. Ia na nanuma ni lomadra kei na yalodra na tamata yadua sa ka titobu sara. Ia na Kalou ena vanai ira ena gasau. Era na vuetaki vakasauri. Era na vukica na yamedra me lauti ira vakaira. Era na dro tani ko ira kece sa raici ira. Ka ra na rere na tamata kece ga, ka tukuna na cakacaka ni Kalou, ka ra na nanuma vakavuku ki na nona cakacaka. Era na rekitaki Jiova, ka vakararavi vua ko ira na yalododonu, ka ra na vakavinavinaka ko ira kece ga na yalodina. Wase 65. Vua na domo ni sere, a Same i Tevita. Sa waraki kemuni tiko, na Kalou, na vakavinavinaka mai Saioni. Ena vakayacori tale ga na ka ka'u sa bubului kina vei kemuni. Oi kemuni sa dau rogoca na masu. Ena toro mai vei kemuni na tamata kece ga. Sa gumatua vei au na vosa ca, a neimami valavala ca ko ni na vuya laivi. Sa kalougata na tamata ko ni sa digitaka ka kauta voleka mai, me tiko ga ena nomuni loma ni bai. Keimami na vakamamautaki ena ka vinaka mai na nomuni vale, io, na nomuni vale tabu. Ena ka dodonu e rerevaki ko ni na vosa vei keimami. Na Kalou na neimami iVakabula, oi kemuni era sa vakararavi kina ena iyalayala kece ga kei vuravura, kei ira tale ga era tiko vakayawa e loma ni wasawasa. O koya sa vakataudeitaka na veiulunivanua ena nona kaukauwa, ni sa vauci tu ena kaukauwa, ka sa vakamaravutaka na cudru ni wasawasa, kei na vudugu ni biau, kei na nodra ue na tamata. O ira tale ga era tiko ena iyalayala kei vuravura era sa rerevaka na nomuni vakatakilakila. O ni sa dau vakamarautaka na mataka ni sa kida, kei na yakavi ni sa dromu tiko na siga. O ni sa talevi vuravura ka sa vakasuasuataka. O ni sa vakavutuniyautaka ena uciwai ni Kalou, koya sa sinai tu kina na wai. O ni sa solia vei ira na sila, ni kemuni sa vakarautaka oti na vanua. O ni sa vakasuasuataka vakalevu na kena bukebuke. O ni sa vakatauca na uca ki na kena tova. O ni sa vakamalumalumutaka ena uca. O ni sa vakalougatataka na ka e tubu kina. O ni sa vakaisalataka na yabaki ena nomuni loloma. A sa tau mai na uro mai na nomuni lakolako. Sa tau ki na vanua veico mai lekutu, ka sa reki tu na veiulunikoro ena veiyasana kece ga. Sa robota na vanua veico na sipi. Ia na veibuca sa roboti tu ena sila. Era kaila ena reki, io, era sere tiko. Emeni.